Uyu mwana mukumuonayu anamangidwa zingwe pakhosi pake ndi bambo ake, kumukhukuza ali pa zingwe kunkhalango awiriwiri ndi kumusiya mpaka ataona kuti wafa, koma kenako ndi uyu ali moyo mpaka lero. Mzibambo ndi mwana amene yuyu ndi ndani? Zinatani kuti bambo amenewa achite nkhanza zozizilisa nkhongono chonchi? Kodi nanga mayi yake amwanayi anati chani za izi? Moyo wake wa tsiku ndi tsiku umamuyendera bwanji? Ndine Dini Studios, khalani pompo pomwe nkhaniyi ikupitilira. Musayiwale kutsatsa malonda anu aja ndi ife, kaya ndi uthenga uliwonse wofunikira anthu audziwe. Tilankhuleni kuti mumve zambiri. Nkhani yanga yonseyi kuti muimvese bwino, tiyambe ndi mzimayi yemwe ali mayi amwanayu. Dzina lake ndi Jane Nabasita, kuchokera ku Uganda. Tikanena za chiyambi chake cha Jane, anabadwa zabwinobwino monga muja momwe mwana aliyense abadwira nkumakula. Atazimva kuti wafika msinkhu wa banja, Jane anakwatiwa ndi mamuna yemwe amagwirizana naye kwambiri. Mamuna wa Jane anali truck driver yemwe mwatsoka anamwalira pa ngozi ya galimoto ndi kusiya Jane ndi pathupi pa mwana uyuyu ndi kumufotokoza nkhani yake lero uyu. Ataluza mamunayu, Jane anasowa mtengo wogwira ndipo anayamba ntchito ya pa nyumba pena pake kuti moyo udzipitirirabe. Anachira konko ankagwira ntchito ndipo mwana atakwana chaka ni miyezi 6, Jane anapezanso mamuna wina, moyo nkumapitilira. Wakhala ali naye pa banja mamuna amene yuyu kwa zaka zokwanira 8 ndi kuberekana nayenso ana ena awiri. Jane nkukhala ndi ana atatu pamodzi. Ndiye poti zovuta m'mabanja amu ndi zinthu zambiri, anthuwa anayambana ndi kuthesa banja ndipo mamunayo anatenga ana ake awiriwo ndi kumusiya Jane ndi mwana wake anamupezayo. Moyo nkumapitiliranso. Zinatha zaka ziwiri, moyo ukupitilira. Pa nthawi Jane anali akupanga ka business kakang'ono komaphika zokudya nkumagulisa ngati restaurant. Ndipo tsiku lina kunacha zabwinobwino monga muja momwe kuchera masiku ena onse, Jane anatuma mwana wake kukadiliva zokudya malo ena ake, komwe mwanayo anakumana ndi bambo ake omupezawo namunamiza mwanayo kuti mayi yako akuti tipite ndikakupatsire katundu wina wake. Ndipo ti bambo ako okupeza umathanso kumawalemekeza ngati bambo akonso. Mwanayu sanachitire mwina koma kutsata bambo akewo. Anakwera naye njinga ya moto nkupita naye ku nkhalango ina yotchedwa Menziro, mbali ya kufupi ndi Tanzania. Mwana ataona kuti akulowesedwa mu nkhalango anayamba kufuna kukuwa, ndipo bambo anatenga chingwe ni kumumanga pa khosi kuchithinisa mwamphamvu. Mwana mokanika kutulusa mawu anati, "Adadi mukundipela njine, ndakulapila ninjineyo." "Shut up, sine bambo ako ndikuuze mphanga." Anateno akuthinisa chingwe mwamphamvu mpaka ataona kuti mwanayo wafa ndi kumusiya iye mzibambo nkumapita. Jane kumbuyoku anali akusakasaka mwana wake kulikonse koma mwana osapezeka. Mbali inayi mwana akuthatha ndi moyo wake kunada mpaka kucha kummawa. Mwana ali mu nkhalango yekha ndipo around 6 ya kummawa Jane analandira phone kuchokera kwa munthu osamuziwa nati, "Ndino a Jane Nabasita?" "Inde ndineyo." "Mukundziwa mwana yemwe dzina lake ndi Namatovu Hassan?" "Indedi, ndi mwana wanga yemwe ameneyo wasowa dzulo." "Tamupeza mwana wanuyo ku nkhalango atamangidwa zingwe ndipo zamoyo nzokayikisa. Musachedwe pangani changu muzithamangira ku chipatala chakuti." Anathamangiradi ku chipatala komwe anatha mawiki ochuluka kuti mpaka mwanayo achire ndi kutulutsidwa, ndipo anachiradi mwanayo. Ndipo lero ndi uyu ali ndi zotala nkhule. "Dzina langa ndine Namatovu Hassan, ndili mu standard 6. Tsiku lina omanima wakhulupirira kuti ndi bambo anga anandimanga zingwe kufuna kundipha. Anandinamiza kuti analankhulana ndi mayi yanga kuti ndikatenge zokudya, koma kufika uko anandiyika zingwe ndi kundipopotera khosi. Mbali inayi anali akundimenya mosakhala bwino nkumati ine si bambo ako." Mzibamboyu tu anasakidwa ndipo atapezeka anachajidwa kupita ku ndende kwa zaka ndithu. Tikanena za moyo wake wa tsiku ndi tsiku, mwanayu moyo wake wa tsiku ndi tsiku ndi okondwa ndipo akukula ndi kumapita ku sukulu, koma akukula ali ndi phunziro limodzi lokuti
bambo ako okupeza amakhala bambo ako pa nthawi yokhayo akuthyola zipaso za mayi yako, koma akayambana ndi kusiyana iweyo ndi pomwe umadziwa kuti ulibe bambo ako. Anzanga mukuonera, nanga inuyo mwaphunziramo chani mu nkhani? Ine ndikulankhulani ndaphunzira kuti bambo ako okupeza amakhala abwino zinthu zawo zikamayenda bwino ndi mayi yako. Akasiyana nawo iwenso ubale wako umayenera uthere pompo, kamba kuti chidani cha iwo ndi mayi yako chimakhala mwa iwenso. Musayiwale, mkozo wako sununkha, umanunkha ngwawena. Nkhani gawanani nawo nikoni anebawo mwina nawo nkuphunzirako.